Ai mentire. Ai mentire. Ai mentire. Ai mentire. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Búast. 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 Vísindi. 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 Vasaklútur. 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 Ellefta. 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 Verkfræðingur. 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 Endurheimta. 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 Bílskúr. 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 Sem. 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 Ævintýri. Ævintýri. Annað hvort. Annað hvort. Búast. Búast. Vísindi. Vísindi. Vasaklútur. Vasaklútur. Ellefta. Ellefta. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Endurheimta. Endurheimta. Bílskúr. Bílskúr. Sem. Sem. Leiðilegur. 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 Höfuðborg. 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 Manneskja. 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 Festa. Festa. Festa.
Festa. Bilen. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Nokkrir. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hiti. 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 Vandræðalegur. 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 Leiðilegur. Leiðilegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Manneskja. Manneskja. Festa. Festa. Bílinn. Bílinn. Einu sinni. Einu sinni. Nokkrir. Nokkrir. Taka eftir. Taka eftir. Hiti. Hiti. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Feimin. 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 Rólegur. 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 Slæmt. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Notæft. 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 En. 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 Sársauki. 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 Mikið. Mikið.
Mikið. Mikið. Líkamsræktarstöð. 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 Þótt. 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 Feimin. Feimin. Rólegur. Rólegur. Slæmt. Slæmt. Búa til. Búa til. Nothæft. Nothæft. En. En. Sársauki. Sársauki. Mikið. Mikið. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Þótt. Þótt. Kolkrabba. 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 Mest. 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 Viss. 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 Erlendum. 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 Eitthvað. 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 Súkkulaði. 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 Skifta. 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 Vinna. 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 Sætur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kolkrabba. Kolkrabba. Mest. Mest. Viss.
Viss. Erlendum. Erlendum. Eitthvað. Eitthvað. Súkkulaði. Súkkulaði. Skipta. Skipta. Vinna. Vinna. Sætur. Sætur. Kveikja á. Kveikja á. Fá. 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 Hugur. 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 Dauður. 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 Mun. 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 Kartöflu. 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 Sprunga. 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 Kastala. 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 Þjóna. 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 Þakka. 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 Þjóta. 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 Fá. Fá. Hugur. Hugur. Dauður. Dauður. Mun. Mun. Kartöflu. Kartöflu. Sprunga. Sprunga. Kastala. Kastala. Þjóna. Þjóna. Þakka. Þakka. Þjóta. Þjóta.
Höfuðverkur. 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 Erfitt. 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 Eja. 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 Vinkjarnlegur. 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 Virðast. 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 Úlfur. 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 Tungu. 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 Móta. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Málmur. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Erfitt. Erfitt. Eyja. Eyja. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Virðast. Virðast. Úlfur. Úlfur. Tungu. Tungu. Móta. Móta. Á meðan. Á meðan. Málmur. Málmur. Markmið. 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 Viðgerð. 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 Munur. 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 Hellir. Hellir. Hellir.
Hellir. Deila. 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 Útskrifast. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Áhorfendur. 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 Ríkur. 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 Miðja. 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 Markmið. Markmið. Viðgerð. Viðgerð. Munur. Munur. Hellir. Hellir. Deila. Deila. Útskrifast. Útskrifast. Koma með. Koma með. Áhorfendur. Áhorfendur. Ríkur. Ríkur. Miðja. Miðja. Hækka. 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 Hrættur. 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 Traust. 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 Tvöfalt. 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 Dagsetning. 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 Frægur. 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 Svangur. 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 Rugla saman. Rugla saman.
Ruggla saman. Ruggla saman. Sjúkrahús. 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 Sirkus. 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 Hækka. Hækka. Hrættur. Hrættur. Traust. Traust. Tvöfalt. Tvöfalt. Dagsetning. Dagsetning. Frægur. Frægur. Svangur. Svangur. Ruggla saman. Ruggla saman. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Sirkus. Sirkus. Vandræði. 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 Undra. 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 Happen. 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 Starf. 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 Friður. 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 Ræðu. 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 Foreldrar. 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 Síðan. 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 Slys. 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 Fortíð. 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 Vandræði. Vandræði. Undra. Undra. Heppin.
Happen. Starf. Starf. Friður. Friður. Ræðu. Ræðu. Foreldrar. Foreldrar. Síðan. Síðan. Slys. Slys. Fortíð. Fortíð. Hræðinlegt. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Halda. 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 Við. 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 Sapp. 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 Gleima. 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 Peninga. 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 Sandur. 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 Ótti. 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 Röð. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Breiða út. Breiða út. Halda. Halda. Við. Við. Sapp. Sapp. Gleima. Gleima. Peninga. Peninga. Sandur. Sandur. Ótti. Ótti. Röð. Röð.
Öðruvísi. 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 Sleppa. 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 Daglega. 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 Örlítið. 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 Stemma. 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 Heimurinn. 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 Gott. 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 Lína. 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 Pakki. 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 Tegund. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Sleppa. Sleppa. Daglega. Daglega. Örlítið. Örlítið. Stemma. Stemma. Heimurinn. Heimurinn. Gott. Gott. Lína. Lína. Pakki. Pakki. Tegund. Tegund. Jarðvegur. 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 Almennt. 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 Vilt. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna?
Hvers vegna? Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Frí. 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 Þyrla. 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 Hávar. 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 Láta. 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 Dagblað. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Almennt. Almennt. Vilt. Vilt. Hvers vegna? Hvers vegna? Við hliðin á. Við hliðin á. Frí. Frí. Þyrla. Þyrla. Hávar. Hávar. Láta. Láta. Dagblað. Dagblað. Gönguferðir. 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 Fyrst. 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 Háskóli. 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 Heyra. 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 Venja. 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 Höndla. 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 Neitt. Neitt.
Nicht. Nicht. Hönnöður. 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 Mynd. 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 Gönguferðir. Gönguferðir. Fyrst. Fyrst. Háskóli. Háskóli. Heyra. Heyra. Gatn. Gatn. Venja. Venja. Höndla. Höndla. Neitt. Neitt. Hönnuður. Hönnuður. Mynd. Mynd. Útskýra. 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 Opinber. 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 Stykki. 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 Líka. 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 Annar. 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 Stöð. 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 Latur. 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 Eiga. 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 Hringur. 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 Jafnvel. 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 Útskýra. Útskýra. Opinber. Opinber. Stykki.
stykki. Líka. Líka. Annar. Annar. Stöð. Stöð. Latur. Latur. Eiga. Eiga. Hringur. Hringur. Jafnvel. Jafnvel. Byggja. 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 Tjörn. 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 Hvar. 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 Veltu. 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 Taka. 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 Ungur. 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 Úti. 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 Krakki. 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 Kalla. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Byggja. Byggja. Tjörn. Tjörn. Hvar. Hvar. Veltu. Veltu. Taka. Taka. Ungur. Ungur. Úti. Úti. Krakki. Krakki. Kalla. Kalla. Flýttu þér. Flýttu þér.
Engin. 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 Venjulega. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Met. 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 Quath. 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 Mikill. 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 Tjá. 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 Verður. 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 Hvers. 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 Engin. Engin. Venjulega. Venjulega. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Taka þátt. Taka þátt. Met. Met. Hvað. Hvað. Mikill. Mikill. Tjá. Tjá. Verður. Verður. Hvers. Hvers. Stutt. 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 Innihalda. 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 Sofa. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Áætlun. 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 Snjallt. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hefðbundin. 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 Má. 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 Stutt. Stutt. Innihalda. Innihalda. Sofa. Sofa. Vegna þess að. Vegna þess að. Áætlun. Áætlun. Snjallt. Snjallt. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hefðbundin. Hefðbundin. Má. Má. Bekk. Bekk. Kynna. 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 Block. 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 Gæti. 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 Diskur. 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 Jól. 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 Undirrita. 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 Strand. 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 Hæð. Hæð.
Hæð. Hæð. Gjöf. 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 Rífast. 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 Kynna. Kynna. Blokk. Blokk. Gæti. Gæti. Diskur. Diskur. Jól. Jól. Undirrita. Undirrita. Strönd. Strönd. Hæð. Hæð. Gjöf. Gjöf. Rífast. Rífast. Hunsa. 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 Fagna. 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 Olja. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Kraftaverk. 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 Framboð. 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 Gott. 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 Skríða. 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 Leigubíl. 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 Teikna. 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 Hunsa. Hunsa. Fagna. Fagna. Olja.
Olja. Halda áfram. Halda áfram. Kraftaverk. Kraftaverk. Framboð. Framboð. Gott. Gott. Skríða. Skríða. Leigubíl. Leigubíl. Teikna. Teikna. Baðherbergi. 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 Þægilegt. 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 Japanska. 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 Standa. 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 Bekknum. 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 Magaverkur. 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 Þeirra. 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 Trubla. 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 Íkring. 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 Ljúfengur. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Þægilegt. Þægilegt. Japanska. Japanska. Standa. Standa. Bekknum. Bekknum. Magaverkur. Magaverkur. Þeirra. Þeirra. Trubla. Trubla. Íkring. Íkring. Ljúfengur. Ljúfengur.
Nefna. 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 Vel. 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 Myrkur. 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 Útsýni. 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 Fjórðungur. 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 Íta. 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 Eldhús. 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 Passa. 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 Neita. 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 Mikilvægt. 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 Nefna. Nefna. Vel. Vel. Myrkur. Myrkur. Útsýni. Útsýni. Fjórðungur. Fjórðungur. Íta. Íta. Eldhús. Eldhús. Passa. Passa. Neita. Neita. Mikilvægt. Mikilvægt. Virðingu. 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 Finna. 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 Fylgja. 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 Þvottahús. Þvottahús. Þvottahús.
Þvottahús. Teiknimynd. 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 Tannkrem. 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 Ennþá. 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 Lífið. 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 Herra. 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 Duglegir. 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 Virðingu. Virðingu. Finna. Finna. Fylgja. Fylgja. Þvottahús. Þvottahús. Teiknimynd. Teiknimynd. Tannkrem. Tannkrem. Ennþá. Ennþá. Lífið. Lífið. Herra. Herra. Duglegir. Duglegir. Sitja. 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 No. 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 Meðal. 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 Takmörk. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Fyrirgefa. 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 Ekkert. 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 Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Áttunda. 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 Greiði. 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 Sitja. Sitja. Nó. Nó. Meðal. Meðal. Takmörk. Takmörk. Koma inn. Koma inn. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ekkert. Ekkert. Ódýr. Ódýr. Áttunda. Áttunda. Greiði. Greiði. Greiða. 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 Eyða. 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 Keppninni. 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 Fljótlega. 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 Án. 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 Vinsæll. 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 Alveg. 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 Rétt. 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 Sólríka. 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 Dýrmætur. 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 Greiða. Greiða. Eyða. Eyða. Keppninni.
Keppninni. Fljótlega. Fljótlega. Án. Án. Vinsæll. Vinsæll. Alveg. Alveg. Rétt. Rétt. Sólríka. Sólríka. Dýrmætur. Dýrmætur. Fjársjóður. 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 Hljóður. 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 Skref. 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 Þörf. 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 Stærð. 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 Inni. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Undarlegt. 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 Fingur. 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 Velja. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Hljóður. Hljóður. Skref. Skref. Þörf. Þörf. Stærð. Stærð. Inni. Inni. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Undarlegt. Undarlegt. Fingur. Fingur. Velja. Velja.
Lesa. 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 Mars. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hált. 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 Afrita. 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 Vondur. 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 Skipstjóri. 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 Verkfall. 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 Saga. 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 Hata. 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 Lesa. Lesa. Mars. Mars. Á bak við. Á bak við. Hált. Hált. Afrita. Afrita. Vondur. Vondur. Skipstjóri. Skipstjóri. Verkfall. Verkfall. Saga. Saga. Hata. Hata. Aðeins. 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 Nema. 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 Fylla. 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 Gefa. Gefa. Gefa.
Gefa. Engill. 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 Ferð. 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 Einhver. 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 Sjöunda. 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 Nagli. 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 Skilja. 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 Aðeins. Aðeins. Nema. Nema. Fylla. Fylla. Gefa. Gefa. Engill. Engill. Ferð. Ferð. Einhver. Einhver. Sjöunda. Sjöunda. Nagli. Nagli. Skilja. Skilja. Leifa. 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 Orðabók. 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 Berg. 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 Sópa. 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 Himinn. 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 Skína. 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 Aldrei. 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 Svo. Svo.
Svo. Heimskur. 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 Fjara. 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 Leiva. Leiva. Orðabók. Orðabók. Sópa. Sópa. Himinn. Himinn. Skína. Skína. Aldrei. Aldrei. Svo. Svo. Heimskur. Heimskur. Fjara. Fjara. Öðlast. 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 Bara. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Fljótt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Gegn. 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 Giftast. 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 Oft. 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 Klæðast. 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 Tvisvar. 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 Öðlast. Öðlast. Bara. Bara. Reyðu fé.
Reyðufé. Flucht. Flucht. Hér að framan. Hér að framan. Giftast. Giftast. Oft. Oft. Klæðast. Klæðast. Tvisvar. Tvisvar. Sölu. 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 Tár. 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 Bæði. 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 Safna. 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 Súr. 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 Fær. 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 Olusk. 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 Flugmaður. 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 Augljóslega. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Sölu. Sölu. Tár. Tár. Bæði. Bæði. Safna. Safna. Súr. Súr. Fær. Fær. Olusk. Olusk. Flugmaður. Flugmaður. Augljóslega. Augljóslega. Hver sem er. Hver sem er.
Bráð. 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 Pósthús. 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 Tungumál. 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 Nágranni. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Kínverska. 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 Þungur. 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 Betra. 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 Bath. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Bráð. Bráð. Pósthús. Pósthús. Tungumál. Tungumál. Nágranni. Nágranni. Í uppnámi. Í uppnámi. Kínverska. Kínverska. Þungur. Þungur. Betra. Betra. Bath. Bath. Fara framhjá. Fara framhjá. Klifra. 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 Tannpína. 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 Annað. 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 Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll.
Sjúkrabíll. Ferðast. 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 Poka. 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 F. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Hillu. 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 Skáp. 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 Klifra. Klifra. Tannpína. Tannpína. Annað. Annað. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Ferðast. Ferðast. Poka. Poka. F. F. Æfa sig. Æfa sig. Hillu. Hillu. Skáp. Skáp. Hósti. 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 Veit. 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 Segull. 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 Mæta. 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 Verða. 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 Höll. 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 Frumskógur. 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 Brjóta. Brjóta.
Brjóta. Brjóta. Fela. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hósti. Hósti. Veit. Veit. Segull. Segull. Mæta. Mæta. Verða. Verða. Þrumskógur. Þrumskógur. Brjóta. Brjóta. Fela. Fela. Í gegnum. Í gegnum. Þetta. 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 Trúa. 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 Kjósa. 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 Bítu. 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 Ungfrú. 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 Segja. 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 Áhugamál. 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 Fljótur. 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 Markaður. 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 Bíómynd. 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 Þetta. Þetta. Trúa. Trúa. Kjósa.
Kjósa. Pítu. Pítu. Ungfrú. Ungfrú. Segja. Segja. Áhugamál. Áhugamál. Fljótur. Fljótur. Markaður. Markaður. Bíómynd. Bíómynd. Nerra. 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 Öld. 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 Flytja. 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 Lau. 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 Hreyfing. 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 Allavega. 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 Kasta. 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 Bænum. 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 Sammála. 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 Augnablik. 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 Hnerra. Hnerra. Öld. Öld. Flytja. Flytja. Lá. Lá. Hreyfing. Hreyfing. Allavega. Allavega. Kasta. Kasta. Bænum. Bænum. Sammála. Sammála. Augnablik. Augnablik.
Alvöru. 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 Vista. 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 Matvöruverslun. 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 Setning. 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 Alltaf. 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 Skjóta. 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 Uppáhalds. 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 Klárt. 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 Haf. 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 Hátt. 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 Alvöru. Alvöru. Vista. Vista. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Setning. Setning. Alltaf. Alltaf. Skjóta. Skjóta. Uppáhalds. Uppáhalds. Klárt. Klárt. Haf. Haf. Hátt. Hátt. Kæru. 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 Ýmsar. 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 Varlega. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Gras. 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 Vekkur. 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 Leikhús. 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 Rúm. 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 Könguló. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Kæru. Kæru. Ýmsar. Ýmsar. Varlega. Varlega. Nú þegar. Nú þegar. Gras. Gras. Vekkur. Vekkur. Leikhús. Leikhús. Rúm. Rúm. Könguló. Könguló. Skiptast á. Skiptast á. Saman. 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 Kenna. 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 Sína. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Blóð. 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 Borð. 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 Slétt. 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 Hættulegt. Hættulegt.
Hættulegt. Hættulegt. Verð. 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 Fyrirtæki. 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 Saman. Saman. Kenna. Kenna. Sýna. Sýna. Enka aðila. Enka aðila. Blóð. Blóð. Borð. Borð. Slétt. Slétt. Hættulegt. Hættulegt. Verð. Verð. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Bíta. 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 Ljóð. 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 Vinsamlegast. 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 Hamar. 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 Saltur. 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 Efni. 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 Meða. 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 Sjötta. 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 Þjófur. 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 Dónalegur. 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 Bíta. Bíta. Ljóð. Ljóð. Vinsamlegast.
Vinsamlegast. Hamar. Hamar. Saltur. Saltur. Efni. Efni. Meða. Meða. Sjötta. Sjötta. Þjófur. Þjófur. Dónalegur. Dónalegur. Franska. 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 Þreyttur. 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 Læsa. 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 Uppskeru. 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 Hækkaði. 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 Nemandi. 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 Sigla. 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 Draga. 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 Inngangur. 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 Franska. Franska. Þreyttur. Þreyttur. Læsa. Læsa. Uppskeru. Uppskeru. Hækkaði. Hækkaði. Nemandi. Nemandi. Sigla. Sigla. Draga. Draga. Inngangur. Inngangur.
Áhugavert. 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 Vakandi. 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 Heiðarlegur. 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 Gróft. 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 Andstæða. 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 Vitlaus. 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 Björt. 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 Klóra. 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 Sulta. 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 Par. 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 Áhugavert. Áhugavert. Vakandi. Vakandi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Gróft. Gróft. Andstæða. Andstæða. Vitlaus. Vitlaus. Björt. Björt. Klóra. Klóra. Sulta. Sulta. Par. Par. Skál. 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 Umönnun. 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 Þorp. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Fyrirgefningu. Binda. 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 Rík. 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 Hugrekki. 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 Lána. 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 Aftur. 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 Strax. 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 Skál. Skál. Umönnun. Umönnun. Þorp. Þorp. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Binda. Binda. Rík. Rík. Hugrekki. Hugrekki. Lána. Lána. Aftur. Aftur. Strax. Strax. Tölva. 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 Reglíf. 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 Grínisti. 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 Lengra. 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 Snirtilegur. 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 Löngun. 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 Hver. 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 Kvarta. Kvarta.
Kvarta. Kvarta. Hlusta. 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 Einmana. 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 Tölva. Tölva. Reglíf. Reglíf. Grínisti. Grínisti. Lengra. Lengra. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Löngun. Löngun. Hver. Hver. Kvarta. Kvarta. Hlusta. Hlusta. Einmana. Einmana. Tilheyra. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Hrópa. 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 Orsök. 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 Hugsa. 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 Lif. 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 Flýja. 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 Blása. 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 Reiður. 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 Vaxa. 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 Tilheyra. Tilheyra. Á milli. Á milli. Hrópa.
Hrópa. Orsök. Orsök. Hugsa. Hugsa. Lif. Lif. Flýja. Flýja. Blása. Blása. Reiður. Reiður. Vaxa. Vaxa. Nútíma. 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 Betur. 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 Fjórða. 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 Telja. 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 Mæla. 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 Annar. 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 Sviði. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fullkomin. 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 Kórona. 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 Nútíma. Nútíma. Betur. Betur. Fjórða. Fjórða. Telja. Telja. Mæla. Mæla. Annar. Annar. Sviði. Sviði. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Fullkomin. Fullkomin. Kóróna. Kóróna.